Eesti keele loodussõnavara on rikkalik. Eriti huvitavad on loodusega seotud kõnekäänud, metafoorid ja ülekantud tähendused. Loomanimetustega kõnekujundid peegeldavad vanarahva maailmapilti. Ja ehkki näiteks kits, põder, nugis, kährik ja hiir on Eesti metsas kaugelt sagedasemad tegelased kui hunt, karu ja rebane, ei ole nad olnud nii huvitavad. Inimese meeltes ja ka keeles kajastuvad ikka need, kes enam meelehärmi on teinud. Kõige rohkem tüli on vanal ajal teinud ilmselt hunt. Temaga on seotud enim negatiivse tähendusega kõnekujundeid. Näiteks hundi jalavesid, hundi jutt, hundi pass ja hundi seadus. Ka uuema aja nähtused nagu paberi ja köögihunt on just millegi purustamisega seotud. Hundi lohutuseks tasub aga meenutada, et osavamad ja nõtkemad meist teevad just hundiratast. Madu, rästik ja siug on saanud rahvasuus kahepalgelisuse ja kurjuse kehastuseks. Öeldakse ju salvab nagu madu ja madu oma rinnal soojendama. Vanarahvas ütles maakohta ka maduuss või nõeluss. Ussigagi pole seostatud midagi helget. Tuntuimad väljendid on savanauss ja ussisugu. Karu kohta käivad kõnekäänud joomakaru, kohmakas nagu karu ja kusagil kaugele karu perses. Rebane seevast on teadagi kavaluse võrdkuju. Vana rebane või kaval nagu rebane. Pisike pahalane puuk on uuemal ajal aga saanud ebameeldiva tähenduse puuküürniku kaudu. Infotehnoloogias kasutatakse sõna puuk, aga programmi vea ehk bugi tähenduses. Olgu loomad meie keelemetsas millised tahes, pärismetsas on nad peamiselt paid.